Национальнай паза территориальнай политика министерствозы республикадағы 100 азыра аймах чон аннағ чӧптіг чуртазын тіп улуғ тоғыс апарча. Пӱӱл Хакасия хазнадағы чӧрімге хозылып, Ынархас парадын пастағызына иртірібіскен. Амды республикадағы аймах нациялығ 18-30 частығ оол-хыстарны Россия синіндегі «Тӱрк чоннар алтыны» тіп ікінҷі форумда аралазарға хығырча. Аның пастағы чардығы регионнар синінде иртче. Пічіктерні министерствозар 28 июльға читіре ағыларға кирек. Оларға кирек заявка читір пирерге піске, анкета толдыр саларға, паза тоғыс, хайдағ-да проект алай программа тюркология направление хоостыра пазып, аны піске ідӧк читірерге кирек. Пістің мында министерствода региональная экспертная группа тӧстел парған. Эксперттер группазы полған на тоғысты кӧріп, аның тузазын, кирексінізін паалап, иң артыхтарын таллир. 10 кізіні федеральнай синге сығарыбызарға кирек. Андағ хатығ-таллағ иртіп алған чиит улусха Татарстанда 10-14 сентябрьде иртер улуғ чыылығға хығыртығ килер. Пастағы форум 2016 чылда Башкортостанда ирткен, анда Хакасиядаң алты кізі араласхан. Оларның ікізі национальнай министерство пастыра чӧрген, пасхазы ХГУ-даң сығара. Хазнаның аймах пулуңнарынаң 260 кізі чыылысхан. Олар тӱрк чоннарның изебі чох ис-пайын хайраллап халар сурығларҷа постың чахсы опыттарынаң ӱлескеннер, кӧп наа ниме ӱгреніп алғаннар. Амды пазох андағ чахсы оңдай пар. Прай кирек искірігні интернетте тап аларға чарир. Пістің порталзар сығар салғабыс ол информацияны, я. Искірібіскебіс пістің департамент молодёжной политики, экономика министерствозындағы, городской округтарына паза муниципальный районнарға читіргебіс ол пічікті. Ол искіріглер хайығ чох халбазыннар, республикадағы чииттер ӧткін ӱндезі форумда тӱзімніг аралас килзіннер, андағ ӧӧн пӧгін турча сағамғы туста. Чол ахчазын национальнай политика министерствозы позына алча.